Гісторыю пра бедную сіротку, якую злая мачаха паслала на зачараваны млын, прапанаваў маленькім гледачам і гасцям фестывалю Мінскі абласны тэатр лялек «Батлейка», які быў заснаваны больш за 30 год таму, а з 1991 года яго дырэктарам з'яўляецца Алла Палякова. Это сказки из сундука Виленского повета. Костюмы, которые на артистах вы увидите, это опять-таки наши молодеченские, традиционные, но того времени. Мы решили таким образом, это спектакль еще должна добавить как визитная карточка нашего театра. Казкі з куфэрка Алега Жужды створаны па матывах беларускіх народных казак. Там сустракаюцца традыцыйныя для «Батлейкі» вобразы, напрыклад, чорта, які спакушае Марысю танчыць, ці Арлекіна, які сустракаў маленькіх гледачоў ужо каля самога тэатра. Праздник, посвященный фестивалю музыки и поэзии. То есть все соединяем, как говорится, творческие коллективы объединяются сегодня в этот замечательный праздник, чтобы, как говорится, все окунулись в эту творческую атмосферу. Культура и духовность, они все рядом. И очень будем рады, чтобы узнали, что театр кукол «Батлейка» – это, ну, конечно, это здорово, у нас и спектакли, но это еще духовное восполнение все-таки каждого человека. Нягледзячы на тое, што ў спектаклі задзейнічаны лялькі, яны актыўна ўступаюць у кантакт з маленькімі гледачамі. Таму амаль кожная пастаноўка становіцца інтэрактыўнай ужо перад пачаткам спектакля. Мы приехали из города Воложина в кукольный театр. Я еще ни разу здесь не была. Он такой большой. Ребята рисуют, мыльные пузыри дуют. Што трэба для добрага спектакля? Артыст, глядач і куфэрак з казкамі, сцвярджаюць рэжысёры пастаноўкі, а яшчэ фестывальны настрой, які пануе ва ўсіх культурных установах Маладзечна, і тэатры не выключэнне.